Tutigarita se county ya Nyamira umugavana bwe county yo musiki Muminyaribo nigabeire kagwesokia na goteba buna nigo agendrete gukora imirimo ase county ya Nyamira korengana nechira chiria betega kuriera abana inchikorwa ase county yo kwana litkulerero kurwa somuyega bweberero nigabeire kagoteba buna nigere buya abanyamira bonsi kumubwatesia eliko eneki alionsi abetega kubaliera chira ngo cyale gwikirana nyumo bochorio bonene botaraika Egasi mwanto mete Nyamira ningendele ko yekora. Chibara gulika December counting mango chikorande. Kuri January nyore sabari anka amatengati garaiga onsinyakore. Omwako etana aroisi efandi ya Mariogo. Efandi ya Mariogo yeminete gochimotwe na begachi milioni 300. Omwako yo finance wanse chula ni mente milioni 200. Iye minetie Mariogo takobora atene time nyagetari yeserekari Nyamira Mirere na Mirere mwegure Mariogo takobora Mirere na Mirere wako ende dispensary Eriogo ndiyo motebye akesi Eriogo liletwe ninje ndiyo imambia ekiara twahura Mariogo isaine na ende ndo tomenta yande iyo kamuranje abantu baito mwigura bangina mwiga mwensi mosoesha ekala mwasoesha Iwo joko nyoro okorwari otari kuboru besendeyons. Maigure sane wata teething problems lakini ngorenge ngoso tibara out na ende na rera tokonye uchimotu. Ayande tingo kwana kile department into ende awa igo igazimo ndemete mogo ikomo tienyo okane. Muire karamu Motebe, guatate promise in your manifesto, eke wakore ngorenge ninya na kabi de Beyonce. Biamono asimoji mwende biya. Biamono.